مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. فجعلت أنظر إليه وإلى القمر. Цкъа Делан Элчане хьожура ша, боху Джабирс. ШозлагӀа хьала оцу батте хьожура ша, боху. Бутт хаза бу, Делан Элчане хьаьжча, Делан салам хилла цунна, и Делан Элча а хаза ву. فلهو عندي أحسن من القمر. Делахь дуй бууш, боху ша, Делан Элча, Делан салам хилла цунна, шен гергахь оцу баттал хаза вара кхунна иза, боху. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусулба нах, вайна массарна хууш долуш, вайна цхьанний дена къайле йоцуш долу хӀума хьахор ду вай тахана, и ду хьуна аьлчи, Дала вай дуьнен чу кхоллар бахьана ду-кх. Дала билгалдоккху иза Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жин, адам кхоьллина ма дац ша, боху Дала, шена Ӏибадат дар дуьхьа бен. Дала хӀара кхоьллина долуш долу халкъ, Ӏалам, жинийн Ӏалам, адамийн Ӏалам, шена Ӏибадат дар дуьхьа Дала ша вай дуьнен чу даьхна боху-кх. Ӏибадат бохучун маьӀна Ӏеламнаха муха дина хьуна аьлчи, Дала вайна тӀедиллина долуш долу хӀума, маттаца олуш дерг хуьлийла иза, дагца долу ният хуьлийла иза, дегӀаца вай беш болу болх хуьлийла иза, даьхница вай беш болу болх хуьлийла иза. И Дала тӀебехкина болу и белхаш, и ерриге Ӏамал Далла хьаставелла а волуш, уьш кхочушъярца хьо Далла герга хилар, и ду хьуна боху Ӏибадат. Ӏибадат. Дала вайна тӀедиллина долу шариӀат ду иза. Вай дерриге дахар Ӏибадат хилла дӀадаха йиш йолуш ду-кх. Дала бохург деш вай дӀадахчахьана. Оцу Ӏибадат юкъехь вайна уггаре тидаме ду аьлла, сов тӀех коьрта ду аьлла, билгалдинарг ламаз ду иза. Оцу ламазах лаьцна вай хьехам хир бу, хӀунда аьлчи вай деш долчу Ӏибадат Ӏамал юкъахь уггаре коьрта, сов тӀех тидаме Ӏамал, Ӏибадат и долун дела, Дала а далхийна, вай элчано а далхийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха аяташкахь, дуккха хьадисашкахь. Ламаз вай меттера хилахь, кхидӀа йолу Ӏамал меттера хир ю вай, ламаз кхоччуш меттера вай дацахь, кхин йолуш йолу Ӏамал йоьхна а хир ю вай. Ламаз Дала мел бахкийтина хилла болуш болчу массо а элчан, пайхамарийн шариӀаташкахь Дала тӀедиллина ламаз хилла. Делахь, хӀора шен-шен замангахь Дала воуьйтуш хилла волуш волчу пайхамарийн заман хьаьжжина, цу заманахь долуш долчу адамийн хьаьжжина, Дала тайп-тайпана шариӀаташ, закон эр ду-кх вай, тӀедехкина хилла, амма дин, Дела цхьаъ вар бохуш долу хӀума, цуьнца накъост ца веш, цхьаъ хилла волчу АллахӀ Далла Ӏибадат дар, и дин ду, Делах тешар. Массо а пайхамаршкахь цхьаъ хилла. И Делан дин ислам хилла. Амма закон эр ду-кх вай, низам, шариӀат, хӀора замангахь болчу пайхамарийн умматаш тӀехь тайп-тайпана шариӀат хуьлуш хилла. Вай элча дуьнен чу валлалц, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вай элча дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа Дала цуьнга пайхамаралла, элчаналла доссийначхьана дуьйна дӀаса къематде даллалца, массо а адамашна Дала кхайкхам бинарг и динул ислам, элчан шариӀат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Шай-шай замангахь болчу пайхамаршна Дала шайн умматашка дӀакхайкхадойтуш хилла ламаз де олий, амма вай ламазах тера хуьлуш ца хилла церан ламаз. Масала, бану Исраил жуьгташна Дала 50 ламаз денний буьйсанна чохь дан дезаш тӀедиллина хилла, а вай умматана пхи ламаз Дала тӀедиллина, 50 ламаз динчу санна, Далла гергахь ял йолуш. Къуръан чуьра цхьадолу аяташ хьахор ду вай, оцу аяташа билгалдийр ду вайна, яхана замангахь хилла болуш болчу пайхамарша ламазаш деш хилар, шайн умматашка ламаз де аьлла, цара омра деш хилар. ИбрахӀим-пайхамаран хьокъехь Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ХӀай веза хилла волу Дела, хӀотто ма-деззара, ламаз дӀахӀотточарех вехьа ша, шен тӀаьхьенах, шен зуррият, шен тӀаьхьенах бе ахь, хӀотто ма-деззара, ламаз дӀахӀоттош берш. ХӀай веза хилла волу Дела, тхан доӀа къобалдехьа аьлла, ИбрахӀим-пайхамара дина хилла долуш долу доӀа хьахдина Дала Къуръан чохь. ХӀокху аятехь билгалдолу вайна ИбрахӀим-пайхамар Деле доӀа деш хилар, Деле доьхуш хилар, веза хилла волу Дела, хӀотто ма-деззара, ламаз дӀахӀиттинчарех ве ахь ша. Цуьнан кӀант ИсмаӀил-пайхамаран хьокъехь боху Дала Къуръан чохь: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. Шен доьзале омра деш вара иза ламаз дарца, закат даларца. Шен доьзале олура цо: ламаз делаш, закат дӀалолаш, олий. Дала Муса-пайхамаран хьокъехь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Шен Ӏибадат де ахь, боху Дала Муса-пайхамаре, ша хьехор дуьхьа ламаз дӀахӀоттаде ахь, ламаз де ахь. Хьовсийша хӀокху аятехь, шен Ӏибадат де ахь аьлла Дала Мусага омра дича, оцу Ӏибадат юккъе догӀуш ма ду ламаз. Амма хӀокху аятехь къаьсттина ламаз хьахдина-кх Дала: Ӏибадат де ахь, ламаз де ахь. ХӀунда? Оцу ламаз боху сов тӀех боккха болун дела, сов тӀех тидаме болун дела иза. Дала Закрия-пайхамаран хьокъехь Къуръан чохь хьахдо, и Закрия-пайхамар хаста а веш. И хӀунда хаставо хьуна аьлча, ламаз деш хиллачу хьолехь и дӀахӀоьттина хиллан дела. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. Малайкаш кхайкхам бира Закрия-пайхамаре, имам дӀахӀуттучу меттигах, михӀраб олу, маьждиг чохь хуьлуш йолу, оцу чохь дӀахӀоьттина а волуш, ламазехь и дӀахӀоьттина а волуш, Закрия-пайхамар, малайкаша кхаъ баьккхира цуьнга: Яхьъя-пайхамар ву хьуна Дала лур волу аьлла. Закрияс Деле шен доьзалхо вехна хиллера, доьзалхо воцуш дуккха а хан яьлла хиллера цунна. И цо вехна хилла волуш волу доьзалхона Дала жоп луш, мичахь жоп делла Дала цунна? Закрия-пайхамар ламазехь дӀахӀоьттина волчу хенахь, малайкаш дахкийтина Дала, и ламазехь волчу хенахь Закрияга Дала кхаъ баккхийтина хиллера. Ӏийса-пайхамаран хьокъехь боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Дала весет дина шега, Дала омра дина шега ламаз де аьлла, закат ло аьлла, ша дийна мел ву. Ӏийса-пайхамар Дала стигала хьалаваьккхина а ву, шен дегӀаца а, шен саца а кхелхина а вац, цхьаммо дас вийна а вац. Эхир заман вуссур волуш ву, къематде герга хиларан яккхийчу билгалонех билгало ю и лаьтта тӀе воссар. Тахана а хӀокху сахьтана и дийна а ву, ша дийна мел ву, Дала ламаз де аьлла шега, Дала закат ло аьлла шега аьлла, шен уммате Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай элчанна, Дала омра дина, иштта оцу Ӏийса-пайхамар шен уммате дӀакхайкхийна хилла-кх цо иза. Дала бахкийтина болуш болчу массо а пайхамарийн шариӀатехь и ламаз сов тӀех боккха боху хилар вайн билгалдели хӀара Къуръан аяташ вай дӀадешча. ТӀаккха хӀинца хьахор ду вай, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цуьнга доссийна долуш долчу Къуръан чохь Дала и ламаз муха хастадо, и ламаз деш хилла болуш болу нах Дала муха хастабо. Ламаз болх боккха буй вай те гойту хьуна аьлчи, оцу Къуръан чохь 100 сов аятехь Дала и ламаз хастадо. Муха хастадо хьуна аьлча, цуьнан бох билгалбеш, и де аьлла омра деш, цуьнан бох сийлахь гойтуш, и ламаз деш хилла болуш болу нах уьш хастош, и ламаз ца деш хилла болуш болчу нехан хьокъехь Дала ша билгалбина болу кхерам хьахош, оцу балхаца хаьа вайна и ламаз сов тӀех боккха боху хилар. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة. Дала хастабо. Муьлш хастабо хьуна аьлча, шен Къуръанах тасабелла, оцу Къуръано бохург деш хилла болуш болу нах, юха хӀотто ма-деззара ламазаш дӀахӀиттош хилла болуш болу нах, إنا لا نضيع أجر المصلحين. Дала боху, ша дика Ӏамал, дика хӀума деш хилла болуш болчу нехан ял йойур йолуш вац ша. Уьш муьлш бу аьлча, оцу Къуръанах тасабелла, хӀотто ма-деззара ламазаш дӀахӀиттош хилла болуш болу нах бара уьш. Суратул Муъминун олуш сурат ду Къуръан чохь. 10 Ӏамал хьахайо Дала цигахь. И 10 Ӏамал шеца хиллариг, ийман охӀлунах уьш хилар билгалдеш, уьш декъала хилла хилар билгалдеш, Дала хьахийна, оцу 10 Ӏамал хьалха Дала ламаз хьахадо, и 10-гӀа Ӏамал чекхйолчу хенахь Дала цигахь а тӀаккха а ламаз хьахадо, и ламаз болх боккха болун дела. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. Баккъалла а декъала хили хьуна. Делах тешаш хилла болуш болу бусулба нах. Баккъалла а Делах тешаш хилла болуш болу бусулба нах. Декъала хили хьуна. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Шаьш ламазехь шаьш дӀахӀиттинчу хенахь, Делах кхоьруш болуш, Далла хьастабелла болуш, Дела дагахь волуш, охьа тевӀина болуш. Делах кхоьруш хилла болуш болу нах ламазехь, Далла хьастабелла хилла болуш болу нах ламазехь, баккъалла декъала хили хьуна уьш аьлла, Дала и сурат дӀадолучу меттехь цу кепара хаза хастийна ламазаш деш хилла болуш болу нах. И Ӏамал дӀаерзочехь Дала хӀун боху: والذين هم على صلواتهم يحافظون. Уьш бара-кх уьш. Дала шайна тӀедиллина хилла долуш долу ламазаш Ӏалашдеш, лардеш, шай-шай хенахь деш, дан ма-деззара деш. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Уьш бу хьуна уьш. Варисой уьш бу хьуна. Варисой бохург хӀун ду? Дала шайна делла хилла долуш долчу ниӀматаца ирс оьцун дерш бу хьуна уьш. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Фирдовс ялсамани уггар езниг, уггар сийлахьниг оцу баре ялсамани юккъехь. Оцу Фирдовс олучу ниӀмат чохь, оцу Фирдовс олучу ялсамани чохь, Дела воцург тӀекхуьур воцуш долчу даккхий ниӀмат шена чохь долу оцу ялсамани чохь ирс оьцуш хир бу хьуна. Дан ма-деззара шай-шай хенаш чохь ламазаш деш хилла болуш болу нах аьлла, Дала Къуръан чохь оццул чӀогӀа хастийна-кх иза. Дала тӀедиллина долчу омранаш юкъахь сов тӀех тидаме долун дела и ламаз, Дала боху вайга: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Дала элчане деш амру ду иза. Элчане дарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга кхочуш амру ду иза. Хьайн доьзале амру дехьа, ламаз де алий. Собаре хилахь цу ламаза тӀехь. Хьайн доьзал гӀаттабехьа ламазан. Амру дехьа хьайн доьзале ламаз де алий. Шаьш ламаз дечу хенахь собаре хилайша оцу ламаза тӀехь. Сиха ма дейша и ламаз, паргӀат дейша и ламаз. Тем беш дейша и ламаз боху, и ламаз вайна тӀедиллина хилла волчу къинхетаме волчу Дала. لا نسألك رزقا. Оха хьоьга хьайн дегӀанна рицкъ латтадар хьуна тӀе ца дуьллу, хьуна ламазах хан эша а яй. Кхуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьаволчу стага ша сиха балха ваха везаш ву, ша рицкъ лаха ваха везаш ву олий, и ламаз сиха дац дой. Ламаз хенах кӀеззиг пайда а оьций, шен рицкъ лахар, шен балхан хан алсам дӀайохуьйту цо. Шен рицкъ кӀел дисар накхавелий. ХӀан-хӀа, боху Дала. نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Хьуна рицкъ латтош дерш тхо ду хьуна. Хьо бахьанаш лелош бен вац хьуна. Хьуна рицкъ латтар оха тхайна тӀедиллина ду хьуна, боху Дала. Шена тӀеделла цхьа а воццуш, ша сов тӀех комаьрша, ша къинхетаме, ша дика хиларна, Дала шена тӀедиллина-кх вайна рицкъ хьакхачадар. Дан ма-деззара дехьа ахь деш долу ламаз, боху Дала. Кхочуш дехьа иза. Сиха ма дехьа иза, тем беш дехьа иза. Хьайна тӀехь долуш долу декхар, ахь дан ма-деззара и кхочуш ахь дича, тхуна тӀехь долуш долу, шена тӀехь долуш долу декхар, боху Дала, хьуна рицкъ латтор, оха и дуьззина и кхочуш хьуна хьакхачош ма ду. Ма къинхетаме ву и Дела. Вайга хьаьжна и валахьара, вай ламазехь еш йолчу ледарлоне хьаьжна и Дела валахьара, Дала цкъа а рицкъ латтор дацара-кх вайна. Ша сов тӀех къинхетаме хиларна, вай кхоьллинарг ша волун дела, ша къинхетаме а волун дела, вай Ӏасалле а ца хьоьжуш, Дала вайн рицкъа а латто, Дала вайн даккхийрий ниӀматаш латто. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, и ламаз болх жима ца хилар вайн билгалдоккхуш, и ламаз болх боккха болун дела вайн билгалдоккхуш: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع». Шайн доьзале ламаз де алий омра делаш, шайн доьзал 7 шо кхаьччу хенахь дуьйна дӀа. 7 шо кхаьчча дуьйна дӀа схьа, ахь доьзале ламаз де аьлла омра деш хилчи, 7 шо кхачале кийча хила веш ву-кх и тӀаккха ламаз дан. Жималлехь дуьйна дӀа Дела цхьаъ хилар довзуьйтуш, ламаз хӀун ду довзуьйтуш, ахь ламаз дечу хенахь, кога даханчу хенахь дуьйна дӀа, мотт Ӏамале, дуьххьара дешнаш вовшах тосуш дуьйна дӀа схьа, АллахӀ бохуш долу дош алийча, хьайца улле ламазе дӀахӀоттош. Иштта ахь доьзал хьалакхиийча, жималлехь дуьйна цунна и ламаз марзлур ду тӀаккха. «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين». Ламаз нагахь санна оцу бераша деш дацахь, 10 шо кхаьччий церан, тохий цаьрга и ламаз дайталахь. «وفرقوا بينهم في المضاجع». ТӀаккха уьш дӀабуьйшучу меттехь, доьзал вовшен ул-уллехь дӀа ца буьйшуьйтуш, къастабай, шайна-шайна мотт болуш, нагахь санна шуьйро маьнга белахь, шуьйра дӀавижа меттиг елахь, дехьа-сехьа дӀабийшош, тӀаккха дегӀ тӀедуьйхина духар долуш, дегӀ дерзина доцуш жима делахь а, бер иштта дӀадижа делахь, боху вайга шариӀато. Дела реза хила Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий долчу асхьабаш, царах хилла-кх ХаттӀаб воӀ Ӏумар. «كان يصلي من الليل ما شاء», Ӏуьйкъина хьала а гӀоттий, тахӀаджуд ламаз дора цо. «حتى إذا كان من آخر الليل أيقظ أهله للصلاة». Ӏуьйра ламаз хан хила герга яханчу хенахь, буьйсанах тӀаьххьара минот чиссинчу хенахь, шен доьзал гӀаттабора цо. «الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз, олий, шозза олура цо. Ламаз хан хилла шуна, олий, ламазан шен доьзал меттах боккхура цо, тӀаккха Къуръан аят дешара цо: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة». Хьайн доьзале омра делахь, ламаз де, алий. И ву шуна дика да шен доьзална. Дика да мила ву аьлча тахана шен доьзална? Берашна хӀара езар, туьканара игрушка езар, тӀаккха самукъадоккхучу метте ваха лаар аьлла, уьш циге буьгуш, дуьненан хӀуманах церан самукъа а даьккхина, динехь уьш кхиа а ца веш, Ӏад Ӏаш хила волуш волу да, и дика да вац шуна. Дуьненан хӀуманца, Дала хьарам дина хӀума и ца хилчхьана, дуьненан хӀуманца доьзал самукъадаккха а деза, тӀеюхург эца а еза, ловза хӀума а эца еза, самукъадолучу метте уьш арабаха а беза, амма сов тӀех коьрта дерриг а хӀун ду хьуна аьлча, динехь доьзал кхиабар. Жималлехь дуьйна дӀа ламазца шен доьзал хьалакхиош хила волуш волу да, и ву шуна уггаре дика да ву шуна иза, уггаре дика доьзалхо тӀаккха цуьнах кхуьур а ву шуна. Дала Къуръан чохь юха а боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай Делах тешаш хила болуш болу бусулба нах, шайн догӀмаш ларде аша, шайн доьзалийн догӀмаш ларде аша жоьжахатин цӀарах. Муха? Дала де бохург дарца. Дала хӀун боху вайга? Ваьшка а ламаз дайта боху, доьзале а ламаз дайта боху. Вайга а ламаз де боху Дала, шайн доьзале а ламаз дайта боху Дала. Делан омра кхочушдеш, тахана дайшна а, наношна а тӀехь ду-кх шайн доьзале ламаз де аьлла омра дар, жималлехь дуьйна дӀа схьа. Ламаз жима боху боций, Къуръано бохучуьнга вай хьаьвсича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисашка вай ладоьгӀча, вайна сов тӀех чӀогӀа билгал долу-кх иза. Дала мукъалахь, вай тӀебогӀуш хила болуш болчу хьехамашкахь оцу ламазан дазалла а дийцина, ламаз дича хуьлуш болу мел ял а йийцина, ламаз ца дича хиндош долу къа а дийцина, цул тӀаьхьа Дала мукъалахь, Делан пурбанца вай ламаз эцар тӀера дуьйна дӀа схьа, ламаз арканаш, суннатах дерг, ламаз декъош, суннат ламаз дерг, фарз ламаз дерг, моллал кхайкхар, къамат дар, оцу ламазах хӀоттаделла деш долу хӀума, дерриге Дала вайна беллачу кхетамца, Делан пурбанца, Делера ваьшна нийсачунна тӀехь вай нисдар гӀо а лохуша, хӀара болх дӀахьур бу вай. Веза хила волчу Дала цу тӀехь гӀо дойла вайна. Дала дан ма-деззара хӀара ламаз дан Ӏамар лойла вайна, вай дайшна а, наношна, тӀаккха вай махкошна. Дала цу тӀехь ийман лойла, Дала цу тӀехь тавфикъ лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. والحمد لله رب العالمين.